Ахәыҷқәа рымшныҳәа адунеи аҿы июнь мза 1 азы иазгәарҭоит, аха сынтәа апандемиа иахҟьаны уи иахыган. Убас Жәларбжьаратәи аҭаацәа рымш аҽны Ажәытә ҳабла аҟынтәи ақалақь адепутат, аҭаацәа ду Ирабу Ираклий Харчлаа анхацәа аҳамҭа рзыҟаиҵеит. Сынтәа Аҟәа ақалақь Ахадара азеиԥш хаҿра арҽеира адепартамент абзоурала ахәыҷқәа рыхәмаррҭа ршәит, идырҿыцит. Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза конгресс адгыларала аниматорцәа адыԥхьаланы ахәыҷқәа рзы аконцерттә программа еиҿкаан. Аҳҭнықалақь Ахадара изызҳауа абиԥара рзы аҭагылазаашьа бзиақәа раԥҵара еснагь ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Убри аҟынтә аԥхьаҟа ахәыҷқәа рыхәмаррҭақәа рхыԥхьаӡара шеизҳауа, насгьы аԥхынтәи аамҭа иалагӡаны Аҟәа апаркқәа рҿы аконцерттә усмҩаԥгатәқәа шырацәахо атәы азгәеиҭеит аныҳәа иалахәыз Аҟәа Ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Администрациа аганахьала иҳалшо ала ианҳадҵаало, ҳаргьы иҳалшо ала ҳрыцхраалоит ҳаԥхьаҟа. Ахәыҷқәа ахьыхәмаруа рыхәмаррҭақәа ҳалацәажәахьеит ақалақь Ахада Беслан Федорович ихаҭыԥуаҩцәа ҳаидтәаланы ҳалацәажәахьеит, ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп ирацәаны. Ахәыҷқәа ирыхәо акыр ҳзаҟаҵозар, иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, иахьа аҭаацәара рымшоуп. Зегьы ирыдысныҳәалоит Аԥсны иқәынхо ақалақь аԥхьа инаргыланы, ҭаацәа цыԥхьаӡа, агәыбзиара, агәамч, алеибакаара ҟало, дара ишаарҭаху убыс иҟалар, ҳара ҳзынгьы ибзиоуп, зегьы рзынгьы ибзиоуп, зегьы еигәырӷьоит убри. Адәаҿы еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Араҟа инхо рыдагьы, ааигәа инхо аҩнқәа рҟынтә амузыка абжьы заҳауаз зегьы рхәыҷқәа рыманы аныҳәахь имҩахыҵуан. Уи иахьа мацара акәӡам ианыҟарҵо, есышықәса иаҳзыҟарҵоит. Ҳдепутат Харчилава Ираклий даараӡа дацхраауеит. Насгьы Ҭенгиз дҳамоуп, Пабба, убригьы ацхыраара даараӡа иҟаиҵоит. Избан акәзар, абри зегьы иршәит, иҟарҵеит. Ҳхәыҷқәа алахҿыхра рбоит, ҳгәы иаахәоит, ара ахәыҷқәа рацәоуп, иҭабуп ҳәа даараӡа администрациагьы зегьы ираҳҳәоит. Аҿарацәа ракәзар, аниматорцәа иддырбоз рыцҟарҵон, ирыцкәашон, ихәмаруан. 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 낮에는 너만큼 따사로운. Сара исыхьӡуп Сабина Сангулиа. Иахьа сара исгәаԥхеит иҟарҵаз аныҳәа. Сареи сҩызцәеи зегьы ара ҳаизеит. Сара даараӡа исгәаԥхеит акәашарақәа. Зегь реиҳа исгәаԥхеит Микки Маус. Сара сҩызцәа ирзеиӷьасшьар сҭахуп алшара, агәамч, агәабзиара. Иахьа ахәыҷқәа рымш ауп, убри азы сара сҩызцәа ара зегьы еизеит. Сара исгәаԥхеит акәашара, избан акәзар, акәашара сара салоуп. Ажәытә ҳаблаҿы еиҿкааз ахәыҷқәеи аҭаацәеи рымшныҳәа алахҿыхра ацны имҩаԥысит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшразы.